Pug, kuv muab ib qho nyiaj no rau koj tau pais yuav ib qho dab tsi koj noj nawb. Koj laus laus lawm, koj laus laus lawm es muab qhov no rau koj coj mus yuav ib qho zaub dab tsi koj noj nawb, ib xees nawb. Tsis ua cas, peb tseem hluas hluas peb tseem khwv tau os nawb. Es txhob quaj quaj nawb. Mus yuav ib qho dab tsi koj noj nawb. Ua li ntawd nawb pug nawb. Txhob quaj pug. Yog nyob ib leeg lawm xwb ces yus yeej tsis paub nyob li lawm pog. Es tij laug Ntsuag tsis nrug koj nyob lawm los koj txhob quaj quaj nawb pug nawb. Es txhob quaj quaj, tseem tshuav peb coob coob suav qhov dlawg nyob no tseem yuav hlub koj nawb. Nyob zoo sawv daws, tus niam tais no nws tus tub tau tso nws tseg tsis ntev no lawm, nws tsis muaj tub na, nws muaj tib tug tub xwb. Nws tus tub tau tso nws tseg lawm ces tshuav nws tus lam xwb, tab nws tus lam nws ua zog tso ntoo puag tom ub lawm thiab ces nws tus nyab los ho mus yuav yawg tshiab lawm, yuav txiv tshiab lawm ces tshuav nws nyob nrog nws cov lam xwb ces nws quaj quaj na, nws quaj quaj nws tu tu siab nws quaj quaj na. Es nej sawv daws nej puas nrog hlub thiab os? Txaus hlub tshaj plaws li na. Nws laus heev lawm thiab na. Es koj tus tub nws pais tau pes tsawg hli no ne? Has Ntsuag ne, tij laug Ntsuag pais lawm pes tsawg hli no lawm? Es tij laug Ntsuag tso peb tseg yog thaum lub hli twg os? Nws tsis hnov na, qhov kuv noog no nws tsis hnov, ib yam nws hnyav hnyav ntsej os. Ces nws yuav poj niam lawm thiab yog? Yuav noj nyuj no. Tau mab kuv muab mus muag ntawd hab muab phab phab tag lawm tus tuag hab. Kuv twb tsis tav xyoo los ob tug txiv, yog yim zoo poob no kuv tau ces kuv ncaj nkaus tus txiv mus hawv ntawd mus ces nam tais no tias nthuav ob tug txiv tsis yog tsis tav xwb las. Ces nyuj hauv tsev tseem tshuav yog? Ua li ntawd xwb los laib mas. Es txhob quaj quaj nawb. Txhob quaj quaj es tshuav koj xwb los koj txhob quaj quaj nawb. Es tseem tshuav peb coob coob nyob hauv zos no thiab tseem tshuav Choj thiab tshuav cov xeeb ntxwv coob coob es txhob quaj quaj nawb. Es peb mam hlub koj nawb. Tus niam tais no ua lub neej tau tu tu siab kawg. Kuv rov qab pais nrog ub os. Es txhob, Es kuv muab ib qho nyiaj no rau koj tau pais yuav ib qho dab tsi koj noj nawb. Koj laus laus lawm, koj laus laus lawm muab qhov no rau koj coj mus yuav ib qho zaub dab tsi koj noj nawb, ib xees nawb. Tsis ua cas, peb tseem hluas hluas peb tseem khwv tau os nawb. Es txhob quaj quaj nawb. Mus yuav ib qho dab tsi koj noj nawb. Ua li ntawd nawb, puas nawb. Tus niam pog no los laus lawm os. Nws tus txiv los tso nws tseg puag thaum tseem hluas hluas lawm. Txhob quaj puag. Yog nyob ib leeg lawm xwb ces yus yeej tsis paub nyob li lawm os pog. Tus pog no los laus lawm ne, ntshe twb yuav ntau pua xyoo lawm ne. Nws lub neej tau tu tu siab kawg li os, nws lub neej nws tus tub tau tso nws tseg lawm ces tshuav nws tus nyab mus ua nyab tshiab lawm ces tshuav nws nrog cov xeeb ntxwv nyob lawm xwb nawb. Nws laus laus lawm na.